dicampur takutan nang lain. Amun ikam takutan aku kisahnya aja, sekalinya nang lain nang takutan, jangan lagi kan Tuhan aku ranai habis toh. Malam yarda biqada'i, kata Allah, falyatlub rabban siwai. Mun ikam kada suka dengan ketetapanku, dengan takdirku, dengan ketentuanku, ikam kada suka, cari Tuhan yang lain pada aku. Cari ikam Tuhan, jangan bertuhan lagi lon dia kok. Wa qiblatu syuhud sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam وزوجه وذريته وأصحابه وأتباعه والعلماء الذين بلغون دين الإسلام ثم إلى سيدنا وسندنا وعدتنا الدنيا وأخرى سيدنا الشيخ أحمد بن محمد التجاني وخلفائه ومقدميه وأصحابه وأحبابه من الإنس والجن رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. لهم الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سير لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billah. Adada ma alima wa mil'a ma alima wa zinata ma alim. Allahumma ya kashifal mushkalat wa ya alimal khafiyat ikshifil hujuban wujuhil ma'ani hatta atla'a ala haqiqatil masaili wahfizanil khata'i wa zalali wa anta muwaffiqun li kulli amrin wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma min 'indika madadi wa ilaika mu'tamadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma ba'du. Maula al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Al-hadithul handi wal 20, hadis yang ke-21 dengan judul Al-Istiqamatu Lubbul Islam. Istiqamah adalah isinya Islam. An Abi Amrin wakila Abi Amrah Sufyan ibni Abdullah Al-Thaqafi radhiyallahu anhu qala, dari Abi Amr dan dikatakan beliau bernama Abi Amrah, nama beliau adalah Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi, semoga Allah meridai beliau. Beliau berkata, ujar Sufyan bin Abdullah, qultu ya Rasulullah, aku bertanya kepada Rasulullah, qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghairaka. Katakan olehmu bagiku ya Rasulullah tentang Islam akan sebuah perkataan, akan sebuah jawaban yang tidak perlu lagi aku bertanya tentang Islam akan seorang pun selain hanya bertanya kepada engkau ini saja. Jadi sahabat Nabi yang bernama Sufyan meminta kepada Rasulullah agar Rasulullah menjelaskan tentang Islam dengan satu penjelasan, yang satu penjelasan itu sudah cukup kepada si penanya tanpa lagi menanya-nanyakan kepada yang lain selain hanya bertanya kepada Rasulullah tersebut. Qala, Rasulullah pun berkata, ujar Rasulullah, qul, katakan olehmu, Islam itu kata Rasulullah adalah amantu billahi thumma istaqim. Aku beriman dengan Allah kemudian istiqamah. Itu Islam. Jadi ujar Rasulullah, nangaran Islam itu engkau beriman kepada Allah kemudian istiqamahlah, jalanilah Islam itu dengan baik sampai kita meninggal dunia. Itu Islam. Beriman lawan Allah, nangaran beriman kepada Allah tentu mempelajari apa yang diperintahkan Allah, mempelajari pula apa yang dilarang oleh Allah, kemudian jalankan Islam itu. Jalankan, itulah istiqamah. Jalani ajaran iman itu, istiqamahlah di sana. Nah, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi makna hadis ini adalah sahabat bertanya kepada Rasulullah tentang Islam. Qul li fil Islam, ay qul li
fi dinihi wa syari'atihi. Sampaikan olehmu ya Rasulullah kepadaku tentang agama Islam, tentang syariat Islam. Agama Islam itu seperti apa ya Rasulullah? Syariat Islam itu seperti apa ya Rasulullah? Tapi menjelaskannya qaulan, hanya satu perkataan. Satu perkataan aja. Kada panjang, cukup sedikit, tapi sudah qaulan itu kalau bahasa tafsir ilmu hadisnya, penjelasan dalam ilmu hadisnya disebut lafzan jami'an li umurihi kafiyan wadihan, yakni jelaskan olehmu ya Rasulullah kepadaku atau bagiku tentang agama Islam, tentang syariat Islam, akan sebuah lafaz, cukup sebuah lafaz, tapi lafaznya itu menghimpun bagi seluruh perkara agama Islam, menghimpun seluruh perkara syariat Islam. Kafian, sudah mencukupi, wadihan, sudah jelas. Cukup satu lafaz saja, tidak usah panjang-panjang, sedikit saja tapi habis sudah mencakup. Neng aku tuh kada bertanya lagi tentang Islam itu akan seorang pun jua kecuali hanya bertanya kepada engkau, yakni la ahtaju fihi ila su'ali ahadin ghairaka, yakni aku sudah tidak perlu lagi berhajat tentang penjelasan Islam itu kepada bertanya dengan seseorang selain hanya bertanya kepada engkau. Jadi jawaban yang harus Rasul sampaikan itu betul-betul mimbadai'il ihatah, daripada seindah-indah perkataan yang meliputi dan mencakup semua tentang Islam, walau sedikit tapi sudah meliputi dan mencakup semua keindahan Islam. Dan sedikit lafaz itu adalah nihayatul idahi waz zuhur, yaitu berada di dalam puncak yang sangat jelas, puncak yang sangat nampak. Yaitu apa? Jawab Rasulullah, ujar Rasulullah, ya Sufyan, qul, ya Sufyan, katakan olehmu hai Sufyan, amantu billah, cukup engkau mengucapkan aku beriman dengan Allah. Apa maksudnya di situ? Yakni jaddid imanaka bihi, jaddid imanaka bihi, itu makna amantu. Perbaharuilah olehmu akan imanmu dengan Islam, hala kaunika dzakiran bilisanika. Perbaharui imanmu dengan Allah, minta perbaharui imanmu dengan Allah hal keadaan engkau selalu ingat kepada Allah melalui lidah engkau. Satu, iman itu diperbaharui dengan selalu zikir kepada Allah, la ilaha illallah, la, hiasi lidahmu dengan menyebut Allah, hiasi lidahmu dengan menyebut Allah. Wa mutadzakiran bijinanika. Yang kedua, tafsir daripada amantu billah adalah perbaharui olehmu akan imanmu dengan Allah hal keadaannya engkau selalu ingat dengan hati engkau. Kalau tadi selalu ingat dengan lidah, sekarang perbaharui imanmu dengan selalu ingat kepada Allah dengan hati engkau. Artinya apa? Yakni artinya adalah makna hadis tersebut,
dum ala imanika billah, tetaplah engkau berkekalan selalu berada di atas iman engkau dengan Allah, jangan pernah berubah, tetap teguhlah engkau berada di atas iman dengan Allah. Ada ulama lain yang mentafsirkan makna amantu billah adalah zid fi imanika billah bittafakkur, tambahi olehmu di dalam imanmu dengan Allah, tambahi apa? Dengan mentafakkurkan terhadap semua yang diciptakan Allah. Ini tafakkurkan dengan semua yang diciptakan Allah. Nih, saat ini kita berada di dalam situasi yang sangat memprihatinkan, yaitu kita berada di dalam wabah COVID-19 yang tak berakhir hingga saat ini. Coba bang ditafakkurakan apa yang bisa kita petik di dalamnya. Di situ kita tafakkurkan apa yang kita bisa petik, karena buahnya banyak. Nangaran hikmah itu ibarat pohon itu kada mau buahnya sebiji, banyak. Apalagi lawas kita ngene terjadinya, pasti banyak buahnya, bukan 1 2 tapi banyak. Di antaranya yang bisa kita petik dengan adanya COVID-19 itu menunjukkan kemahabesaran Allah. Ngumpul sudah orang dunia yang paling pintar-pintar, profesor ngumpul seduniaan nang ahlinya, doktor ngumpul seduniaan yang sudah ahli di bidangnya, dokter spesialis ngumpul sudah di dalam bidangnya mencarikan obat penangkal COVID-19. Hingga saat ini belum bisa diatasi. Itu menunjukkan maha besarnya Allah dan begitu lemahnya kita di hadapan Allah. Baru dengan makhluk ciptaan Allah yang sangat-sangat kecil, bahkan lebih kecil dari hama, bahkan tidak bisa dilihat dengan mata kepala, tapi hanya bisa dilihat dengan mikroskop dengan sekian-sekian berapa untuk dibesarkan sehingga terlihatlah COVID-19 itu seperti ini bentuknya. Itu dilihat dengan bermacam-macam alat, barangnya halus tapi mengacaukan dunia. Itu maha besar Allah. Agar kita tahu siapa kita, agar kita takut kepada Allah. Baru dengan makhluknya yang kayak ini aja kita sudah kacau balaunya. Kayak apa kalau kita melihat akan datangnya huru hara hari kiamat. Nang ujar Allah Ta'ala, yauma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhatin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adzaballahi syadid. Kalau sudah hari kiamat itu terjadi, tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at, semua ibu-ibu yang menyusui sudah lupa, linglung terhadap anak yang disusuinya. Tajajak saku anaknya kada tahu lagi, gugur anaknya begitu talincai kada tahu lagi. Kita ini masih bisa berpikir saat ini, berpikir hendak berubat, berpikir cara menjauhi, masih bisa berpikir. Itu pun otak kita pumpot, otak kita pumpot, buntu. Berdagang kada payo lagi, usaha ini ditutup orang, hendak kasih ini kada kawa. Ini masjid kena jangan diatur, sudah keluar undang-undangnya. Nang boleh di masjid kena sembahyang sekitar 20 orang atau 30 orang atau
10%, 20% atau 30% dari jemaah nang ada. Mungkin kita ini wallahu a'lam bisa kada kawal lagi ceramah. Wallahu a'lam, mudah-mudahan jangan. Nih lemahnya kita. Lemahnya kita ketika kita diobok-obok oleh makhluk nang kada terlihat. Kada terlihat secara kasat mata, tapi bisa dilihat dengan alat. Bermacam-macam cara sudah dilakukan. Caranya seperti ini, jauhi kerumunan ini sebagainya. Lawas sudah kita menjauhi kada berkumpulan, tetap ya ada juga sekalinya. Sadang sudah menutup muntung segala-galanya, cuci tangan, bahkan bila berjalan satu umat aja kasih tau kamari mandi, ya tukannya juga. Ini 54 deh. Apa yang kita petik di sini? La haula wala quwata illa billah tumbuh kepada kita. Satu umat kalau Tuhan hendak mencabut nikmatnya kepada kita sebentar. Puluhan tahun nang silam kita bebas untuk pergi haji, pergi umrah sebanyak-banyaknya boleh. Saat ini agar kita tahu di Tuhan, penyakit ini mengajak kita agar kita tahu dengan Tuhan, agar kita tahu dengan Tuhan. Makanya ada sebuah perumpamaan, ini ada satu tunggul, ini tunggul, kemudian ditaruhlah di atas, kemudian taruh lagi di atas, taruh lagi, ditumpang lagi di atas, taruh lagi, tumpang di atas, taruh lagi di atas, sampai 6 atau 5 tingkatan naik ke atas. Bagaimana caranya agar kita mencabut nang di bawah ini, nang di atas ini kada tahambur? Kawalah yo kira-kira. Ini satu tunggul di bawah, diandak barang di atas 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya. Kita ambil nang di bawah, kawalah kira-kira kada hancur, kada tahambur nang di atas. Kita mengambil nang di bawah, maka nang di bawah ini barangnya lunjung. Di atas nih betumpang-tumpang, nang diambil harus tunggul, nang di bawah ini tunggul. Bila kita juhud nang di bawah ini di mapa sakira nang di atas tuh kada tajungkang, entah kada terhambur. Kawalah kira-kira bila dijuhud di bawah di atas ini tatap kada gugur, kada tahambur, kada terbalik. Gananya biar diambil di bawah gana. Jawabnya kadakah? Wah, ngapa maksudnya itu? Maksudnya adalah kita sembahyang, kita puasa, kita berzakat, kita berhaji, kita beramal ibadat kebaikan, macam-macam ibadat kebaikan kita tak akan pernah bisa diterima apabila tauhid kita kada bujur. Semuanya bergantung tauhid kita. Hari ini kita menghadapi COVID-19, kita percaya barang itu ada, tapi disinilah tauhid harus kuat. Kalau kada tauhid kita kuat, maka kita nang memadahkan COVID-19 lah nang memati kita. Padahal aku ya Tuhan, ikam lawan COVID-19 takutan benar. Kalau mematikan aku je Tuhan kada memati ika. Kenapa ikam kada sa takutan kayak COVID-19 itu? Ikam on COVID-19 itu menukupi montong aja mati-matian sudah. Mbah pang kada ada COVID-19 semalam, orang kada ada nang matinya kah?
tauhid. Harusnya yang kita takuti siapa? Allah. Tauhid kita saat ini diubuk-ubuk, seakan-akan ini yang mati, padahal sebelum ada COVID-19 imang kada ada orang mati, cuma kada recep guru aja. Makanya itu hendak kada meracapi orang mati itu yakin lawan Tuhan bertaat, minta bertaat lawan Tuhan, jangan minta lawan WHO sana. Kita bertadarruk, kita berdoa, kita memohon, kita minta ampun, berzikir bertaat Allah, tak cabut bertaatnya. Cuma kita kadada, malah caranya nang tak salah. Wih, ini caranya salah. Kita berjauh lawan Tuhan, orang beribadat hendak ditutup-tutup, jadi sakit aja kepala. Jadi Tuhan lehe ikam ke ditakutan lehe, aku mah mati ikam bila ke masjid ku mati aja Tuhan ini dintu Allah Ta'ala. Malah kita harusnya memperkuat ibadah, malah kita harusnya memperkuat iman kita, bukan memperhancur iman kita, karena semua pun yang di atas itu akan hancur apabila tauhid kita ini rusak. Ini jadi nang ianya itu iman. Bila iman ini rusak, tauhid keimanan kita ini rusak, habis beritaan sudah hancur. Sembahyangnya kada diterima, puasanya kada diterima, zakatnya kada diterima, hajinya kada diterima, semua kebaikannya kada diterima. Kenapa? Karena tauhidnya rusak. Itu perumpamaannya. Jadi tauhid itu adalah akar pondasi yang menahan, yang bisa menahan semua amal-amal yang di atas. Sembahyang akan menjadi kuat apabila tauhidnya itu bagus. Zakatnya akan diterima apabila tauhidnya bagus. Puasanya diterima, hajinya diterima, ibadah kebaikannya diterima, tauhidnya bagus. Saat ini tauhid kita kada bagus. Tauhid kita saat ini kada bagus. Kita meninggal, kita ucapkan bela sungkawa dengan meninggalnya para alim ulama. Kita melihat sudah himbauan para alim ulama, bahkan sidin menutup pengajian, bahkan sidin pengajian online, bahkan sidin kada pernah lagi sudah nang kayak orang kasih tu kamari. Karena juga sekalinya. Padahal sidin kada bertamu orang. Sidin kada bertamu orang lagi, sudah kada sing turunan karena sidin nang tukang himbau, sidin nang tukang tutup masjid, sekalinya mati juga sekalinya. Artinya apa? Tauhid dikuati. Tauhid kuat kada kuat tu kada bagaduh. Orang itu siapa? Kada bagaduh orang itu siapa. Ada orangnya alim tapi kada kuat imannya. Sama nang kayak kisah tuan gurunya melajari ikam nak kayak Bismillahirrahmanirrahim gin, namun ikam yakin kawannya barang betang banyak, asal ikam yakin, ujar tuan gurunya. Pandangan nang anak santrinya ini orang yakin, di padahi guru itu percaya. Berjalan ninya di betang banyu mangalunyur kada sing tinggalaman. Gurunya melihat maka santri kok itu nyobarang sekalinya bebulik pulang santrinya, jalan banyu pulang betang mana sidin apa aja sidin ikam ilmunya ilmunya nang pian lajari juga guru
Apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Boleh di sini bismillahirrahmanirrahim aja. Ulun yakin. Bapang sidin, wah di sidin dinto akuin coba juga. Bulang kayak kataraan hasidin. Turun betang, jalan sebelah kada tinggalan, sebelahnya masih di betang. Pas belimbah keduanya timbul bulang. Kenapa? Yakin tuh kada bagaduh alim lawan kada alim. Ada orangnya alim biasa aja, bahaya ditungki orang kada tades. Mak takajut tuan gurunya. Apa ikamano? Ulun nang biar ngajarin gitu bang, nang ulun pakai ngapa? Bismillah tuh bang, boleh. Babang kayak apa? Kayak gitu bang, sudah kisahnya. Tungki aku jasidin juga babau. Kenapa? Kada yakin. Amantu billah. Kayak kisah di dalam kitab Halaj. Inya orang yakin. Bacaannya kadang alih kada japai sidin betul ngapa kehendak hati sidin betul itu jadi apa nang kehendak sidin menjapai itu bacaannya dinto ya Bismillahirrahmanirrahim bimanzilatikun minallah, itu aja bacaannya dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih maha penyayang, menempati jadi dari Allah, jadi amas. Inya waktu membacang itu yakin bahwa nang baucap kuntu adalah Allah, japainya batu jadi amas. Diajarkan oleh gurunya lawan muridnya dasar dia jadi amas. Gurunya bacaan berpuluh kali mau ulangi gak ada mau jadi amas. Bacaan sama, keyakinan belum sama, belum tentu sama. Nah keyakinan ini yang disebut amantu billah. Kita cukup sudah itu, bolehkan lagi kita sabuting lagi yang belum dijelaskan tadi. Thummas taqim, kemudian istiqomahlah. Ngapa nang di istiqomahi? Ay ala fi'lil ma'murati wajtinabil manhiyat. Istiqamahlah engkau, ujar Rasulullah, hai Sufyan, atas mengerjakan yang diperintahkan Allah dan menjauhi segala yang dilarang Allah. Istiqamah situ. Apa yang diperintah Allah gawi, apa yang dilarang Allah jauhi. Bujur-bujur di situ duduk. Bujur-bujur di situ duduk, dikerjakan apa yang diperintah Allah, dijauhi apa yang dilarang Allah. Sudah. Itu istiqamah. Rutin berzikir kayak kami nih hari Jumat 26 tahun sudah tah. Karena kerasaan beenum umur 26 tahun itu istiqamah ngarannya. Lebih istiqamah lagi lamun sampai mati. Itu istiqamah. Apa puncak istiqamah? Wa ghayatul istiqamah wa nihayatuha. Puncak istiqamah dan kesudahan puncak istiqamah itu adalah alla yaltafital abdu ila ghairillah. Alla yaltafital abdu ila ghairillah. Itu puncak istiqamah, yaitu bahwa jangan sampai berpaling oleh seorang hamba kepada selain dari Allah. Jangan sampai berpaling oleh hati seorang hamba kepada selain Allah. Itu istiqamah.
wa khafuni in kuntum mu'minin fala takhafuhum wa khafuni in kuntum fala takhshawhum wakhshawni ujar Tuhan fala takhshawhum wakhshawni intah. Ada juga wa khafuni in, macam-macam ayat Qur'annya tapi maknanya sama aja. Apa artinya? Janganlah kamu takut kepada mereka. Mereka siapa di sini? Tafsir isyaratnya adalah janganlah kalian takut akan mereka yang selain dari Allah, siapapun. Wakhshawni, aku aja Tuhan takuti. Kita lawan COVID-19 sama kita mau urusi iblis. Lamun kita takutan lawan iblis, takutan lawan jin, takutan lawan COVID-19, rusak iman kita. Rusak iman. Bukan kita menantang, takutan aja. Jangan cari menantang-nantang ada. Jangan takutan ada. Syaitan tuh ada kada? Tapi Tuhan menyuruh kada jangan takutan kita. Dunia itu ada kada? Ada. Tapi Tuhan menyuruh jangan takutan. Nang ikam takutan nih, aku aja Tuhan. Kalau kita mau urusi COVID-19 nih ma'amuk tarusnya. Rugi kita mau urusin yang ini. Urusi nang ampun COVID. Siapa ampun COVID? Siapa? Allah. Sama kayak kisah anjing. Ini anjing nah menjaga di muka apa ngarannya pagar rumah. Makin dia makin menjulur, makin mengauminya, makin diurusi, makin mengauminya. Coba telepon ampun rumah. Hubungi ampun tuan rumahnya. Jangan anjing nang diurus nyama nyalak terus bila kada busnya. Bujur kada? Turun busnya. Jeng. Majeng tu tamoko tau lega. Diam. Masuknya ke kurungan nih ampun anjing kada diurusi. Lalu mamoknya makin mamok nang ini diurusi. Coba kita berpaling lawan nang tukang datangakan. Kada ada nang mendatangkan itu kecuali Allah. Itu nang dikuati kita sudah berusaha macam-macam usaha sudah bertahun-tahun sudah bilang hendak kayak nang lagu itu nang 3 kali puasa 3 kali lebaran kan apa tak? Abang tak pulang-pulang ya ini. Bang Toyib, nah tuh parak sudah nih Bang Toyib. Umurnya 3 kali puasa 3 kali lebaran sudah mau urusin yang ini. Apabila lagi cakanya kita ini dihimbau berataan, ayo masyarakat berataan, kita minta ampun berataan Allah Ta'ala, bisa titik sudah. Berataan dihimbau ini aur jangan ke masjid, jangan ke anu di depan amok pulangnya amoknya ketujuh bener. Aku jer syaitan guring-guringin sudah ada aja nang mendang nih aku kawanku ada siapa tukang ulah undang-undangnya tah dahulu iblis nang ikam kulir bener ke masjid apa malas tangan ditangati orang jenak guring iblis ampeh menggoda iblis ngafung iblis. Ada gawian lagi gawian iblis diambil oleh manusia paham juga gawian iblis diambil oleh manusia ini kada bertujuan kada bertujuan guring aja lagi nya kadang alih lagi nya nyuruh nang dahulunya bersalaman ada sudah nang ate
Dahulu iblis nyuruh jangan bersalaman, iblis bulikon berdoa kada apa kada. Dahulu iblis menyuruh sembahyang beranggang-ranggang dahulu. Jadi iblis kan ada gawian lagi demenenya pensiun ngetik aja lagi nah. Bingung iblis jadi gawian nek sudah diambilnya oleh manusia, diburung. Ada orang kita kembali, kita mau urusi iblis ngidi lucut, makanya kita diberi amalan. Apa amalannya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada amalannya. Emang kita mau urusi seorang iblis lawan syaitan tuh tabun ciling mata gak ada urus-urus sampai mati gak ada urus. Kita mau urusi iblis tuh mun kita bahkan minta lindungi lawan Tuhan, berdoa bertaat, berzikir bertaat, minta ampun bertaat, banyak salawat lawan Rasulullah. Ini nang majelis salawat hendak kada majelis salawat lagi, majelis zikir hendak kada ada lagi, kada ada lagi. Habib Syekh dem ini nang tablik akbar makin nyebahan tapi nya tertawa iblis sambil mengitik berukuk mengopi iblis. Nah ada lepas lagi nya juok terima kasih anu jarul. Ya Allah demi ini kan kali benar kayak apa Jepang ngalih jo ya ini ngalih sudah kita sudah hendak parak 3 lebaran sudah inya ujar Allah Ta'ala jua fa idza jaa ajaluhum la yastaqiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila sudah datang ajal mereka kada kawa dimajuakan kada kawa dimundurakan. Dada mati petangan umur tuh kada. Cuma ini kada ada lagi doanya anunya ayatnya ini kada diimani lagi. Dibaca benar kayak nang bismillahirrahmanirrahim juga. Orang aja nang disuruh yakin nang tukang baca kada yakin lagi. Ini kita banyak hilang sudah keyakinan. Bujur kada? Apabila datang ajal kita kada kawa dimajuakan, kada kawa dimundurakan. Bujur kada kita? Itu keyakinan kita kada? Itu wajib kada kita meyakini? Wajib. Kada kawa dimajuakan, kada kawa diundur. Itu tauhid. Itu tauhid. Nah, disitulah imun kita tumbuh. Nya imun lawan acil iman bakal keluarga. Bila acil iman ada, acil imun ada juga. Bila acil iman gak ada, acil imun gak ada. Nah kayak gitu bang sudah kasitnya kuati iman. Di samping kita makan juga nangaran 5 vitamin C dimakan ya juga. Cuma kada bergantung hati kita lawan vitamin itu. Karena nang ahli vitamin itu nang ahlinya bukan dokternya mati juga. Apa? Ini apa teh? Kemana lagi kita bergantung lain pada Allah Ta'ala? Kada lagi kita yang di tempat bergantung kecuali kepada Allah. Illa billah. Itu jam 10 sudah nenek. Aduh ini lagi suri mandak sini. Kabar walidakila, karena itulah dikatakan oleh ulama
La yutiqul istiqamah illal akabir. Tak ada yang mampu untuk masuk ke dalam istiqamah kecuali orang-orang besar. Li'annaha la tahsulu illa bil khuruji anil ma'lufat. Karena bahwasanya istiqamah tidak akan berhasil kecuali dengan keluar dari segala yang kita sukai. Istiqamah itu hanya berhasil apabila keluar dari yang kita sukai. Wa mufaraqatil adat, dan istiqamah itu tak akan berhasil kecuali dengan berpisah dari adat kebiasaan kita, yaitu kita menjauhi adat kebiasaan. Wal qiyam baina yadayillahi ta'ala ala haqiqatis sidqi, dan bahwasanya istiqamah tidak akan berhasil kecuali dengan mendirikan di antara hadapan Allah, berdiri di antara hadapan Allah dengan hakikat kejujuran, bujur-bujur betuhan Allah Ta'ala. Jangan sampai kita betuhan Allah Ta'ala kita dustai. Ikam je Tuhan lebih takutan aku, kalau inya kadang takutan. Kenapa ikam tak campur-campur? Mun ikam bujur-bujur takutan naon aku, jangan dicampur takutan naon lain. Amun ikam takutan naon aku kisahnya aja, sekalinya naon lain yang takutan, jangan lagi ikam betuhan aku, ranai habis toh. Man lam yarda bi qada'i, kata Allah, falyatlub rabban siwaya. Mun ikam kada suka dengan ketetapanku, dengan takdirku, dengan ketentuanku, ikam kada suka, cari Tuhan yang lain pada aku. Cari ikam Tuhan, dan betuhan lagi lon dia kok. Itu saking sangitnya Tuhan. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah, ada lagi makna istiqomah yang lain yang disampaikan oleh ulama, yaitu hiya taubatun bila israrin. Nangaran istiqamah itu adalah ia mau bertaubat dan ia tidak mau mengekali dosa. Wa amalun bila futurin, yang namanya istiqamah dia beramal tidak ada lagi rasa malas. Hilang penguliran sudah. Hilang panguliran. 40 tahun sidin kada biasa ke masjid didahului ajan, kecuali tak dahulu sidin terus. 40 tahun toh sidin hidup, selama 40 tahun tuh kada pernah terdahulu adzan, hanya sidin ke masjid, tidak pernah. Ini orang nang kuburnya luar biasa. Di kita nggak Pak? Masbuk berit. Padang kamat nyernaikan. Hari Jumat ke kayak itu juga binanya. Di warung. Bebaynya nang sudah wala dzikrullahi akbar. Oh mancap nih kan. Habis sudah banyak. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Geripik-geripik kan. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Tahun tadi di wadah kami sana di berapa hapok tuh dapatnya imamnya. Dihantam sidin, mati sidin mek. Tak sidin dihantam sidin nang khutbahnya sama menit aja. Tak sama menit 2 menit untung khutbah pertama dan kedua pada kelapak-kelapak nang di luar beretaan kada saut sembahyangnya. Dihantam sidin nang kayak itu ranai muyaknya sidin mahir sudah tadudi hantam sidin nang 2 menit itu gulu oh mah mek dimati sidin sakit bener sidin sudah nambah aja sidin ceramahnya, ini ceramah juga di situ
hatib ceramah, inya ceramah juga dihambin mengitek ke beritaan dua pandin mengalatak sudah wala dzikrullah akbar dihantam sidin kada bamek kadang-kadang aran wala dzikrullah akbar kamat hantam sidin pulang nang inna a'tainakal kautsar kada sabihis oh ma menggerunom makmumnya bulikan kada saat sembahyang Jumat. Han itu patut digenaan juga itu dilakukan juga yang sekali-sekali. Nah, menjerai juga sidin ano orang alim bang tuha cakaan mau dipukul ibuhannya. Sidin tuha kan sebenarnya orang beritaan ranai bedarai bulik menjook nah sorban di atas kepala sampai yang ada. Kejadiannya itu kadang-kadang kejadian bang lubang kisah itu bebujuran kisahnya riwayatnya ulun seorang nang menamui ulun lucut beli ke rumah tertawa aja di apa kejadiannya kayak gitu hantam sidin nang alhamdulillahirabbil alamin wassalatu kadede isi khutbahnya timbul nah wajibnya aja bang bagus banget dari julun dah dah kau lagi duk dihembin dah kau lagi pokoknya masuk tupang beritaan dah tapi mbah demi ini tabulik pulang tabulik pulang kaset ada sakit juga barang ayo hak di bapak-bapak kayaknya mencari cara juga wa ikhlasun bila iltifatin dengaran istiqamah itu ikhlas tanpa menoleh-noleh tulih kanan tulih kiri kada tahu urusan dia tahu urusannya dipuji orang kah disambeti orang kah inya ikhlas sudah oh itu orang nang kada itu istiqamah wa yakinun bila taraddudin nangaran orang istiqamah itu punya keyakinan tapi kada punya keraguan mohon itu istiqamah yakin kada ada bisian ragu ada kita ragu kada ada bisian yakin jadi di kita kada istiqomah istilamah jadi kada kawah hendak istiqomah kita jadi nah itu bang sudah jadi istilamah jadinya di urang nangaran istiqomah itu yakinun bila taraddudin yakin kada ada ragu-ragu lagi yakin wa tafwidun bila tadbirin dan istiqamah itu menyerahkan sebulat-bulatnya kepada Allah dan kada umpat maatur-atur kada umpat memikir-mikirakan ujar pemain YouTube Bang Talib ini lain kawitan lain nya di YouTube-nya itu adanya Bang Talib bang habis umur patak aja sedih ngapang kadang alih gede mun habis umur patak tanam salahnya tanam itu ada patak bang tanam habis umur tanam habis duit berhutang nah ini keyakinan kuat dia ini Allah Akbar wa tawakkulun bila wahmin pulang dan bertawakal kepada Allah jangan ragu-ragu lagi serahkan sudah lawan Allah hendak dia pay Tuhan kalau lagi ulun ya Allah tasarah sampian kayak kita bini laki ulun kaya tasarah pian naik jir sampian pindah ulun umpat jir sampian tatap ulun umpat maulah yo sidin nang disarahing itu pacangan menyakiti sidin tu maha sempurna maha kuasa maha pemelihara maha segala-galanya maulah pacangan kita sakit asal bulat-bulat menyerahkan lawan Allah kan itu istiqamah itu istiqamah makanya ujar ulama
al istiqamatu khairun min alfi karamah. Istiqamah itu lebih baik daripada 1000 karamat. Istiqamah itu lebih baik daripada 1000 karamat. Itu istiqamah. Wa ma akramallahu ta'ala abdan bi karamatin khairun minal istiqamah. Tidak ada memuliakan oleh Allah Ta'ala akan seorang hamba dengan karamat melebihi yang lebih baik daripada istiqamah. Kadada karamat yang paling baik diberi Allah kepada seorang hamba yang lebih baik kepada seorang hamba. Tidak ada karamat yang paling baik diberikan Allah kepada seorang hamba selain daripada istiqamah. Fakun sahibal istiqamah, maka jadilah engkau pemilik istiqamah itu. La talibal karamah, jangan mencari-cari karamat. Istiqamah rutin perannya istiqamah, beristighfar, bersalawat, berzikir, itu yang kita cari. Fakun talibal istiqamah wala takun talibal karamah. Jadilah engkau orang yang bujur-bujur mencari istiqamah. Di mana segala kita beramal tuh kadada lagi bilang belang kambingan tuh kadada lagi. Itu yang kita cari. Memang kambing bebelang kah gula? Bebelang kah? Ya itu sudah. Jadi cucuk aja orang behri nyambet, jangan belang kambingan. Maksud jangan belang kambingan itu iya istiqamah. Istiqamah. Hari ini sembahyang sok kada, hari ini sembahyang sok kada, hari ini beristighfar isok kada, subuh ini beristighfar lah kada, semalam ya aku kau aja beristighfar aja, sanu 100, begitu kayaknya kada ada lagi. Nah itu kada, berarti kada mencari lagi, kita cari. Sekira kita kawa rutin. Nah gitu. Idh rubbama ruzikal karamah man lam takmul lahul istiqamah. Karena terkadang diberikan rezeki oleh Allah orang dapat karamat. Ada orang dapat karamat tapi orangnya kada sempurna baginya istiqamah, berbahaya. Lawan yang diberi orangnya kada istiqamah, nyembah yang kada, puasa kada, tapi tahan tungkihan. Nah ini berbahaya, ini berbahaya, ngarannya istidrat, dilanjur ngarannya. Itu datangnya dari iblis. Nah oleh sebab itu pelajaran kita pada malam hari ini apa ngarannya, amantu billah tsumastaqim. Kayaknya kita sambung lagi lebih dalam lagi pembicaraan ini karena ini sudah jam 10 lewat 10 menit. Insyaallah akan kita lanjutkan pada pengajian kita yang akan datang. Semoga Allah memberikan berkah kepada kita. Semoga kita selalu dijaga kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala berataan. Mudah-mudahan wabah penyakit yang saat ini menimpa Indonesia dan seluruh dunia, wabil khusus di wadah kita, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mari kita memperbaharui iman kita dengan selalu menjunjung perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah. Mudah-mudahan amal kita diterima Allah, dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.